Hello, beautiful people. Welcome back to the YouTube channel, Malawian Cameras. Udziwa kaleso kuti pali nkhani waya ku Burkina Faso. Kumano sometimes maybe tisanapita ku Burkina Faso kapena kuti tisanalowe munkhani yo iniyo pali funso pano. Kodi inuyo tsiku lina lake bambo anu atabwera nkukuzani kuti akulu ine si bambo anu, yes. Ndikufuna kuona kuti lero likuyambira lero nditengeni ngati mayi anu. Chifukwa ineyo ndasintha. Ine ndikudziva ngati ine ndi mkazi ndithu. Ineyo ndili pano ndi mkazi. Ndezo nditenanso kuti bambo zithe. At least nditanena kuti mami, amayi. Chifukwa ndufulu wanga, it's how I feel. I wanna feel myself. Iniyo reaction yanu ngakhale yorani. Mungave bwanji, like mungachilanire bwanji. Reality zinthu zoonekera bwinobwino, like sometimes utha kumona ngati muna akufuna kuzunguza ubongo akupenga chani. Sometimes ukuzuma zifosa weka kuti iwe ndo amisala iweyo kapena amisala bambo wako. Okay, mayi yako abwere mayi yako. Mayi yako kondedwa aja abwere noti akule kuyambira lero. Yeah, I'm a man. Ndine zibambo. Osa ndilona so ndine nkazi yayi. Ndine zibambo. Mungave bwanji. Nkhani mimi mungayendele bwanji. So nkhani ngati zimene it's like I don't know kuti why anthu amakhala basi nkumakambirana nkhani imeneyi, like tikhale basi zikambirana whether tivomereze kuti uyu ndi mwamuna kapena mkazi, like sometimes I don't understand. Ineyo mukundiona panopa with beards nde voice ikunena. Ineyo mukudziwa kaya kuti suri munthu ungayiroso kundifusa kuti akulu ndino amuna ndino akazi. Everybody knows kuti munthu uyu akuyankhula apo ndi wamuna we. Zonsezi zino mukudziwa zimene zonse. Then ndibwere ndikupange ni convince inuyo mukhurisiro inuyo ndikupange ni convince ndikupangiseni kuti niyo mumvetse kuti ine ndi wankazi. Mumva? Like sizamisa, because to me it looks so crazy, like mirusi kugwira like. Yeah, amene yu akhale nkazi. Yeah, ine ndi nkazi. Yeah, kwambira munditene kuti ndi nkazi. Damn. Yeah, ineyo kwambira ndi mwamuna. Aliyese amene apanga zimene za mutu mwake simuli bwinobwino. Saganiza bwinobwino, like they have mental. I ndi mavuto amu ubongo ndithu. Ndi mavuto amu ubongo. Like it's not normal. You understand me? Okay, fine. Tulogo news ya Burkina Faso. Ku Burkina Faso, madzulo Monday. News yachita kulengeza makliye. Kwena kuti akulu mudziko mwathu muno kungopeza upanga zamathanyula. Wani uzatenga dopita pa jaji kupezeka walakwa uzipita ku ndende. Ku ndende
2 to 5 years kundende. Komanso ukapanga tsoka chiti bwana kwambiri zizikathira kuchani ku death penalty, kukupha ndithu. You understand? And the Minister of Justice amene ali Edaso Rodrigue, Minister of Justice amene wankaona kuti zikhalidwe zimenezi ndi zikhalidwe za zinyama, si zikhalidwe za anthu yayi. You understand? Ndi amene angapezeka apanga zimenezozo definitely apita kundende. Komanso anena kuti zikhalidwe zimenezi zimatengedwa ku mayiko achizunguwa. Okay, fine. Ndi issue ndimi. Ndi abana paibe opezeka apanga zimenezozo mu mayiko kwana 54 mu Africa. Ndoti Burkina Faso yajoina half ya chiwerengero cha mayiko kwana 54. Chifukwa mayiko half ena ampala imene yoyo amaletsa, enawo amaloleza. Understand? In the African continent. Therefore, kwa anthu amene amadzifira kuti iwo ali ngati mkazi ali mamuna, iwo ali ngati mamuna ali mkazi, funika mupeze therapist, peza ndithu mental. Una akakupanga ni cancer, una akakuthanizeni mu bongo, something is wrong. Chini chake siji bwino. Chabwino. The issue nkhani yako Burkina Faso ndimene. The other thing is, Trump usora dabwera anabwera tema ndabwera anabwera so ndiyo mwe ibacha. Yamageya njani pa. Nde timabungwe. Tiyandizina makuti timabungwe limenero. Abana bazana ngoti kamano Trump anabana zambiri zokhuzana ndi issue yomwe ya homosexual yemwe anaibana Trump imene. Like anayankhula nazo ndibana noti kwankho izi siza bwino. Okay, ndi America ngati abana. America ngati ndapanga zimenezozo. Mopeza kuona kuti anthu acho ku America komweko azivanga blame, inena Burkina Faso. Yayi kumene ufulu chanchani chanchani, koma yet kwawoko anabanaso. Kwawoko zino anazipangaso kukhala kuti iziziso hayi. Anahamba sene Trump zimene zizi. Aliyesa amene anazisintha kupanga cancel ubanje masa passport awo, ma IDs yawo. Kuzipanga cancel. Kuti iwe ngabadwa mamuna ndi mamuna basi. Ngabadwa nkazi ndi nkazi basi. Don't confuse us. Ndeka gulu kamene alipo mpakana amakwana mpakana anthu ali wina ayo ali ndine osamwirana kuti iye umpange they. Ara mazimva ngati ndani kaya. I don't know, like zilipo zambiri. Right? Yeah, that's it. Nde mamuna ndi mamuna. Whatever skate. Nkazi ndi nkazi. Whatever trouser. Siringa mara entire mapanga debate. Whether kuti tumona apa ndi mamuna kapena nkazi. Nkazi amadziwika uyu ni nkazi, uyu ni mamuna. That's all. So, yeah. If you have a problem with that, ndeuti mukena mupita murumo sema kugwira mpita ku mento akuthandize. Bas. You need help. Ufunikela help. Ufunikela help ndithu. Siza normal. Right?